Obat batuk dari hutan nih kan. Tuh hutannya. Nah ini kalau nggak salah nih pohon senggugu ya. Bisa dimanfaatkan sebagai ikhtiar mengatasi batuk. Tuh bagi akan-akan yang belum tahu nih daunnya kayak gini. Bergerigi kiri kanan bagian depannya. Di bagian belakangnya. Yang ciri khasnya ininya nih kan kalau yang belum kenal. Bunganya ya tuh. Nah, bagi akan-akan yang kebetulan lagi ngebolang ke hutan, kalau nemuin pohon kayak gini jangan ditebangkan, kecuali sangat mengganggu. Karena siapa tahu sewaktu-waktu bermanfaat bagi saudara kita yang lagi membutuhkannya. Ya kan?